Vamos. Bien. 1, 2, 3. A sacar esta porquería. Fuera. Filmamos igual. Está bueno cuando filmamos. Ay, mirá, un Hércules. ¿En serio? Sí, Era exclusiva. Era exclusiva por Justo. último momento. Última hora. No, ya arruiné la idea del film. ah, y bajarle el vidrio. Ahí arriba, ahora lo va a ver el costado. Sí, un Hércules. No hacen ni ruidos. Esa ya grabada. Sí, se grabó. Creo que no estés grabando. No, mirá eso. La zona franca, wow. No, pero está bueno. Wow. Yo puedo molestar, Ramón. Tenía bonita la Laguna Azul, ¿no? Sí, pero hay otra. ¿Eh? No, tenés otra, bueno, con la otra laguna es otra. Ahí Hola, te- otro volcán. Podés ir caminando. Yo digo para grabar un set así. Ah, no sé, el ambiente no es. Group therapy with Above and No, para Beyond. nosotros. ¿no? Nice glimpse of the latest installment of the Anjuna Deep exploration series there, with Hyper Dream from an artist called Weird Sounding Dude. I bet there is a nice story behind that name. Well, this EP is the 20th release of the series and was curated by the king of deep sets, Mr. Tony McGuinness. It's out today in full. You can listen to it now on your streaming service of choice. But let's read a few more of your messages. Becca wants to congratulate her husband Jason on landing a new job and making the big move from the Midwest to the Rockies. She can't wait to dance with you at Red Rocks and start your mountain life together. Jill Lam wants to wish her younger brother Arnold